Kambiang dak lombo diri. Wojo banyak. Luar. Makan lah, Di. Ha. Ha. Pailah. Ha. Tabilo takang godang je. Ha. Bebek ko. Wah. Makan, Ken. Makan. Bek. Eh, ilah. Lagi paneh, mangkak-angkak je leh. Ha, ha, makan, makan, Ken. Ha, tu. Ha, tu. Ha, tu. Ha. Ha, siko lah nan paruik ko. Oh, rumpuik banyak, ha. Ha. Tabilo kan godang ko, lah lamo dek bungo balon, tatekan parasaan dah bak ko. Alah, ilah. Kambiang lo ambek lo godang. Dak kali ka balon kambiang. Sudah ko jo kandang, kambiang lo ka balon. Lah, ponek dek itu je. Eh, ilah. Rokok ko sabatang lo tingga ni. Mintak bali rokok, tenju dadok nah. Yalah, ragu dek. Payah. Wajib setor ni litak aku dek. Makanlah kambiang lah ponek tadi ka balo. Udah magi makan ayam tadi lah ka balo lo. Ha, tu bek ko ulang lo baliak ko di jam 2. Ha, bilo ko tu istirahat wak nan ka sonang wak tu. Ko tu bek ko dak di ka balo muko. Ha, nan di rumah mangamuak lo. Tiok mapo wak di wak tu diadon dek tenju. Ibak apo le caro le. Tapaso banyak sabar wak kini. Dah. Alah. Rokok. Rokok potong ah. Ado agak-agak no magi, dan terusan no nan dibolian nan di. Kok tungku, kok gulung lai sakurang kasu kapalo dua bolian. Tapi dah agak-agak nah doh. Samurah diboli, ah, bagak lo magian ka awak. Ah, litak ke dek so, tapi bak apo lah. Lah takodi di awak agaknyo. Ko kambiang ko lambek lo godang, kambiang-kambiang di pangka. Ha, tu mulo inyo manimo suak ni. Lamo juo mulo ko. Apo? Pitih banyak ko nah. Ko caro utang ka dibayia, kulkas dibayia. Banyak HP lah baambiak lo, jo apo ka dibayia. Bapak apo maleh, tu kambiang ka kambiang ko jo, ha. Ko caro le, anak ko dak lo sekolah, ha. Oi, Pari! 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 Apo? Inyo lo. Apo dak sekolah? Patulu patah, panggaris patah. Ah, tu. Dak bimo teka urang tu yo. Bimo teka anak urang caliak dang sekolah. Bimo urang. Mano apang? Ka balo. Apo yo pi apang? Ko ni tulu ang kaliwa. Yo pi apang ni. Untuak ko deh. Ah, yo situ duduak, bawah duduak. Abi kursi den ko. Di bawah duduak. Awak mintak baliak ka balo. Abuang kopi den, Tek. Abuang kopi den, Tek. Kopi lo ni. Kopi lo ni. Dah, dah. Weh, lah, abuang kopi den. Weh, lah, abuang kopi den. Sabalun talatak ni lah, awak lah, awak lah. Tibo gabo den, Won. Tibo gabo den, Won. Awak nak litak. Kopi lo ni sabuik ni. Ni tadi aduk, ha, dia ada kopi. Ah. Awak domong dong ni. Wah. Ah, mano setoran? Setoran lo, Linda. Ko utang lah tibo mah, kulkas. Ah, ko HP lah tibo, apo setoran mano piti? Piti, tapi ni bilo lah bagian. Dak ado piti di awak lai. Ka siapo bagian? Iyo, bagian ka Linda. Eh, dak ka sodang dek di balanjo anak sakolah lai. Lagu tu dek ni. Dak itu dah mintak janji urang sonjo dulu. Oh, ni apo tomu nak samak, nak somang weh. Dak ka kojo kini. Kojo kan ayam. Dak kojo kini untuak somang lai, basutolong di inyo tadi. Wak nyak dek kambiang tadi. Ha. Ah, kalau dak ado setoran beko sonjo lah iko, ha. Ah, tetap beko. Ha. Aja ninjak-injak umah den aja leh. Kalau dak ado setoran beko, ki sonjo ri. Mano tu pui? Dak pandai apo pun. Rumah, banyak ni bapak tu dah awak. Rokok deh, bulian dah. Wah, rokok. Eh, ilah. Ha, ko rokok. Ha, ko sompai Indian. Ha, tapi kalau dak ado setoran beko sonjo, ha, jan, tahan ko wo. Eh, jan leh. Isok iwak boleh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mano Mak Lelo, Dek? Tapi nyo perei kojo je kini. Perei baapo tu, kok perei makan ayam awak kini? Eh, baapo cak? Ai, ma lah jual lompik lo tangah ari ai? Makan pagi ado bagi lo nah. Oh, Nduk Somang lah tibo, ha. Nduk Somang tibo. Yo. Inyak anu. Kok duto, jinyo perei jinyo, jinyo somang perei kini jinyo. Pai ka balo kambiang den je. Ado bitu je tadi ni. Hei, hei. Apo dak kojo den bitu jinyo tadi. Eh, den lah perei kini somang je. Dak tahu tu poso makan pil KB ayam awak ni dak tahu ini dek kan. Apo? Baapo yo, Mak Lelo, dak bagi makan ayam? Eh, itu lah, iyo, kok ada kenapa? Tapi iyo, kok perei makan. Tu asa tanggal merah, perei, perei ayam makan gitu. Tak ado kunci kontak ayam ni. Ya, awak tadi lah dalam tu disuruh dek rumah tadi mah, apo yo, mah, apo tan, tan ado di beki, laku di tan, alah, tau ya, itu lupo tadi, dah lupo tadi. Yalah, olah. Tu apo caro ini lagi, ya? Kenapa ya, aja makan ayam ya, ayam mulu kan? Iyolah dasar paduto je, nggeh. Itu bontuak tu bangkai ni. Dasar paduto, yo. Ah, kok piti dah agiah den tu somang. Dak cukuik, dak cukuik, bitu towi. Yo, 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 apo, sampai anak den nak sekolah deh. Yolah, olah. Sakamagi piti lang, samagi piti lang je. Gaki-gaki paloran ya. Mano lagi lah. Baru tinggal jopi apo nyo lu tes satunya. Yo, capek. Yo, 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 yo. Alah, cak ni banyak cak yang kumpul umur ke. Kalau cak siko duk somang. Cak ayam nan paralu tu. Ayam je lah. Bisa deh nanti makan ini. Oh, sikit lah banyak. Awak lah bajanji lo jo urang Alam Panjang tu. Yo, dak siko, sombangnyo lai kalua tadi. Alah. Ha. Awak ciek ayam tu paralu. Dak bagi makanan ayam tu. Makanan ayam tu, beko lah bagi. Tak isuak. Amun dia. Alah, ilah. Ha. Ha. Awak lah bajanji jo urang. Dapek ndak 100 ika awung kini je. Ko 92 lu nah. Ha. Ha. Eh, apo dek ciek ayam nan di sini elo bana. Ayam tu lagi makan, ciek ayam di apo nan. Apo aja malelo. Eh, ciek ayam nan baduluan. Eh, tapi ayam basuo bagi makan, makan pagi dak ado lu nah. Kok ciek ayam nan mak lelo duluan tu? Yo, bapo lah bagi makan tadi dia. Bilo bagi aku, ha, ha, dak ado dah, ha. Ha, lah mangiak-ngiak ayam cun tu anak kenek. Kamu ciek ayam tu, pergilah ayam, ayam apo? Dek mak lelo, ciek ayam paralu, dek nan tu porsen nan paralu. Apo ndak pikir samo jo kandang nyak mak lelo? Hei, hei. Ndak ado lah, ha. Ha, ha. Ha. Ndak ado lah, koneng ya. Lah dapek panyakik mah, ayam lain ah. Ndak ado lai ka. Lah cayia, lah cayia. Eh, Tuhan eh. Ha. Bako mambocor awak agak. Eh, ndai mak lelo, iyolah bajoso mampu bojon mak lelo tu nah. Ndak ado lai dah, ha. Ha, ayam ko dak ado nabi botolu ciek lah, dak bagi makan. Berbahagia kepada dunsanak di mana pun Anda berada. Demi langgengnya channel ini, kami mohon jangan lupa subscribe, tekan tombol lonceng untuk mengaktifkan notifikasinya, like, tekan tombol jempol ke atas, komen, tinggalkan komentar positifnya, dan terakhir, jangan lupa share. Dan bagikan sebanyak-banyaknya. Bangkitlah Minangkabauku.